Miqyaer-awr nae maeqbawq bif-eu lof-aer maqtsaq-aer, iqbaxzaq-eu garma maqyawf uqtaf, aqjav jav-eu tsawrhaq nuidmq-anr maqnuiv-a. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqtsaev le ni, Miqyaer-euq zanqdawq dzardziv dziv-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawrgawv gawqtawq kataq-eu arbawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf pov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Aqcawq argan tsawrjawr-aq, yawdaef daef-eu daefzir khaqpuiq lof-aer dur-awr, dzaqlaer nae yabi bawv byov ghae-eu mae. Aqsaq saqlar ngae, yawmuiq-aer maqsaq muiq nya. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqtsaev le ni, Miqyaer-euq zanqdawq dzardziv dziv-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawrgawv gawqtawq kataq-eu arbawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf kov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawrgawv gawqtawq kataq-eu arbawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf kov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de. Nymrshawq khawf, uqshawq yawmuiq yaerdawq narhaq ma laer tiqyamq taq dov taq-awr nae aqyuif aqnyir nae dzoerlar ma. Ngar yawqshawq navluf lar mawf mya. Aerkhawf ni ngar mrmr jeq jav-euq mirnae, maqlar nya-eu mirnae, aqyuif aqnyir-anr iqbax sharpyaeq ma de. Harlar nya-eu shawq ngar lar anr naeq-awr nae, aqyuif aqnyir naeq-aer dzoerlar-awr nae ghaq yurgeuf lar ma. Aqyuif aqnyir-anr, nymrshawq nar aqduimaf geujeq garkawv-anr ghaq yurgeuf lar nga laer aer-eu nar, aqdui Kalizaq geuflar-awr, Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar dzeur-euq mirnae, aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu laqkhaq caer caer aqjox daefnya nga laer dzawgeuf lar ma. Aqyuif aqnyir-or, haeq ngar maqle-euq mirnav nae, ngar tiqdawq nyiqdawq ngaeq mawf mya. Gardeuv-anr dzawgeuf gar maqle anr-eu mirnav nae, haeq laer aer ma aqyuif aqnyir-or. Aqdui ha tsawrhaqzaq teugar teu lawr, dawq ngaeqngaeq-eu teugar teu baoq yawduir ma anr nga. Dawq ngaeqngaeq-eu teugar teu nuima lafkhoer nae dovlar-eu jeq pyeuf-eu nga. Yawjeq majeq ngar aer ma de. Ngaq-euq daefzir-aq, aqcawq lof maqmuiq-a, guiqlanq maqza. Ngaq-euq daefzir-aq, khoerlof shaq-eu laer daefle-euq nga laer, aqdui ha yawqhar yawqha khoerlof-aer aer-euq nar de, nawr nawq-euq mawrdo, nawq-euq nuima, nawq-euq nuinoeq-anr, nawr yawqha mawrdo-anr aernaeq dzeur mae. Nawr-aq, aqcawq lof-aer daefmuiq yaqni maqpar jav mae. Nawr-aq, mirtsaq khoertav yawdaef daefle-aq, aqcawq lof muiqlar-eu arnan maqpar jav mae. Nawr-aq, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae-aq, tov shaqshaq-aer yashir-eu mae laer, nawr nawq-euq mawrdo-anr, nawq-euq nuima-anr, nawq-euq nuinoeq-anr aernaeq dzeur-euq mirnae, nawq-euq mawrdo, nawq-euq nuima, nawq-euq nuinoeq teu de, laqkhaq maqcaer nya-awr, noeqshaq-eu jeq taef jav nga. Nar, yaerbof lafkhoer aqjox aertaq nga laer nar, dawqdaq sanqbof aertaq-euq, toeqshir toeqdaef yawqha maeqlir-anr, hawr jeq yawqha-euq maeqlir-anr siq, yawqha maeqlar-anr jav mae. Taq-aer dawqpar lar nya siq lawr, lir laer, yawqha-euq maeqlar-anr jav-eu mae laer aertaq. Nar-euq mirnae iqnan, nawr hawr nae ngar yawqha mawrdo-anr aqgeu jeq aernaeq le, aqgeu jeq aernaeq luf le laer, nawr yawpar tser mr haw-awr nae, yawpar sharnoeq nae ngaeq laer ngar heulof-aer ghaq bifnaeq mawf nya. Aqjeq mirnae nawq nae ngaeq-eu baoq teu yawdui ma jav maqngeur nga. Teugar teu haqmae nae ngaeqdov laf-eu, maeqlar nae ngaeqdov laf-eu teu, toeqshir toeqdaef maeqlar-anr jav-euq mirnae, aqyuif aqnyir-or, ngar heulof-aer aer ma. Tsawrhaq tiq ghaq jawr jir aqyuif aqnyir-or, khoerbar gaqlaq pyur meuq paw lawr, America gardeur jawr nga. Jawr-eu khoer haeq laer aer-a jer. Ngar-aq, 30 khof dzaeq-ir nar yashir mae laer heulof aer-a jer. Aqjeq mirnae yashir nga laer aer-euq nar, ngaq pyaq-eu yawfjir khoerbar ngaq poeq ngaq bawr nae nar, aqli laer daefle-euq nar, de, zaqyo aqli deuq-aq arkhof myanrni maqya daef lawr. Ngaq pyaq tuvlof taef mae laer lawr. Ngaq pyaq-eu yawfjir-aq tuvlof taef mae laer, ngaq poeq ngaq bawr nae mae laer, 30 khof dzaeq nar yawqghaq navluf yashir jir mae. Nar teumirnae ngaq pyaq-eu yawfjir, ngaq pyaq-eu arjeuq arca-aq, arkeu teukeu-aq, zir maqbaw arkeu-aq laer, aqjeq khawfni ngar-awq 30 khof dzaeq nar yashir mae laer heulof noeq mya laer heulof-aer ngaeq-a jeq. Nar saqlaq ghaq aernaeq nga, nawr teulof maqya ngaeq-a le, nawr nuinoeq teu yapar le, nawr nawq mawrdo-anr ya aernaeq-a. Ngar yaerbof jan ma, ngaq mawrdo-aq maqshir, ngar yadaef mae. Ngar Miqyaer-euq zaq le, Miqyaer ngaq-anr mirtsaq khoertav yawmyanr bidaef-a. Miqyaer aernar, yawqha aqda aqma yawzeu baw-awr, yawqha aqma aqda-eu aerdawq gaqli nar, mirtsaq khoertav daef ngae zirbaw zirza ni bifnaeq ma laer heulof-aer mae. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr yajan laer heulof-aer aernaeq nga saqlaq ghaq nae. Nar aqyawf jov-aer nga laer aernar, teu aqdir pyeuflar-eu garkawv-a de aqyuif aqnyir de. Aqyawf jov-aer nga laer nar, ma saqlaq, ngaq pyaq yawfjir-aq, ur bardeuv-anr ngaq pyaq-eu arjeuq arkeu keu-aq, bardeuv-anr ngaq poeq ngaq bawr nae haw ka lef ngae yawqghaq navluf 30 khof dzaeq nar yashir jir mae. Nar teumirnae ngaq pyaq teujeq maqcaev dzeur nya. Aqjox yashir mae ngaq pyaq laer, aqjox ni ngar yashir jeq mae laer heulof taef-aer-a jeq. Nar yawqha nae ngaeq teugar teu baoq jav nga. Baoq teugar teu toeqshir toeqdaef gardeuv maeqlar jav mirnae. Nar-eu mirnae tiqnan keuvlar ngae uqduq tanqnymr gardeuv-anr lawr, khoerbar deuv-anr hawjeq nymr mq-anr lawr, hawjeq lafkha gardeuv-anr, hawjeq miqdzaq khoer maqlar ni tsaev taq nga jeq. Tsaev taq nar, saqlaq ghaq nar, gardeuv-anr hawjeq Kalizaq armur aernaeq nga, ur bardeuv-anr miqdzaq tsaev taq nga laer aqjox janrnur teu laer saqlaq kurlaf nae yabi janlar jeq nga-iq laer heulof-aer aer nga nar, Kalizaq armur tiq ghaq laer aer nga. Aqnguiq nga le dav nae janler ma laer heulof aer nga. Nar, Kalizaq armur ghoer ghaq hawmawr nae hawler ngae-aq, ur, teu-aq janr jeq maqngeur nga. yawduir ma-aer yanrkhaeq khav nga laer heulof hawmawr nga. Nar mirnae maqdav ler laer aqcawq-anr kurlaf nae janr nga laer nar, haer, heugar yawqjawr yawq 30 khof dzaeq-aer nar yashir mae laer aer-euq ghoer ghaq larkeuv nya laer aer-eu jeq. Jeq kur kur shaq-eu laer ngar le dav nae janr ler ma laer, taqle dav laer naeq nga laer, taqle dav laer, teugar teughaq yanrkhaeq khav nga laer nymr aqyawfmaf janrnya deuq kurlaf nae bi janrlar ma aernar, jeqjeq maqngeur ngar janrnya mar teu-aq laer nae davler nga. Nar davler-eu baqdanae miqdzaq nae, de, miqdzaq nae bi gheu saef nga, bi cawq laer nga lawr. Hawjeq miqdzaq teugar deuq-anr nyaefler nar beu shmr keuv lar mirnae laer tiqpov taef-aer cawq laer nga lawr. Aqcawq dawq nae aernar beu nar shirkhav nga. 30 khof dzaeq-aer taef mae jeq aqyuif aqnyir shirkhav. Nar teu aqjeq mirnae shir nga, aqyawf nae aerlof shir mae. Aqyawf heulof aer mirnae, aqyawf heulof janluf mirnae, aqyawf mawrdo keuv heulof aer nae, nar teu ngaeqdov le teu baoq jav nga, baoq jav nga. Ngaeqdov le teugar teu Miqyaer-anr maqjan dawq ngaeqdov le mirnae, naef saqdaq teugar teu-anr ghoe-awr nae, ghoe-awr nae maqngeur nar teu hmq-anr yur-awr nae aqdui ha-anr khaeqlar khavlar nya nga. Aqdui ha-anr lavcoeq lavdeuq lar nya nga. Aqyawf jov ngaeq nga laer nar, ngar pyaq-eu arjeuq arkeuv-aq, de, 30 khof dzaeq-aer nar yashir jir-eu mae laer aer-eu mirnae, zir maqbaw nga pyaq arkeuv-aq laer aer-eu mirnae, ngar khawf yashir mae laer aer-eu mirnae, Miqyaer dawq-anr maqjan dawq ngaeqdov le mirnae, teugar teu-aq aqyawf ngaeq-euq lof-aer, aqyawf nae ngaeq-euq lof-aer aqyawf arsiq khoer yapyav dzaq-euq mae. Nar-eu mirnae, yaerbof aqjox-aer taq nga laer nar, toeqshir toeqdaef maeqlar jav-eu mae. De, maeqlar nae ngaeq-eu dawq khoer hmq-anr, de, aqyawf baoq khoer hmq-anr yadzaq-euq mae laer taq. Nar nawr baoq khoer hmq-eu maeqlar teu hmq-eu baoq-anr dzaqmawf mya laq? Dzaqmawf nar nawr aqgeu jeq ngaeq le laer nawq nav jav nga. Yawmuiq jeq ngaeq-awq. Yawmuiq jeq ngaeq nar nawr yawmuiq jeq yayaeq dzaq-eu mae. Nar-eu mirnae, nawr aqgeu jeq ngaeq le laer nawq nav jav nga de. Nar-eu mirnae, iqnan ngar ngaq mawrdo nar ngar yashir mae laer ngar maqngaeq aqyuif nymr. Yadaef mae laer ngaeq le nga. Ngar maqmr nya nya laer keuv maqaer aqyuif nymr nga. Mrnya ma laer Miqyaer nae lavtsof naeqlaf-eu aqlaf, irnuf, mawrdo, maeqlar tsof-eu teugar teu-aq, Miqyaer ngaq-anr mrnya sharnya ni baetaq dzeur mae laer ngar heulof-aer yawqha yawqha ghaq bif le. Nar, yaerbof hawngae, Daqbir keuv yawduir ma-aer dzawgeuf par ghae mae. Daqbir jov-aer nga laer nar, aqyawf nuima Miqyaer-anr maqshar pov, aqyawf nuima ghaq baq baq lar ghaq byaev byaev lar ngae, Miqyaer-anr maqjaceuq nya ngae aqyawf jov-aer nga. Ngaq-euq nuima saflar-or, Ya've Miqyaer-anr jaceuq-awq. Ngaq-euq nuima saflar-or, aqjeq mirnae nawr ghaq baq baq-aer jawrluf le. Ngaq-euq nuima saflar-or, kawr ghawr ghanr laf-awq, ghawqdeur laf-awq. Ngaq-euq nuima saflar-or, Ya've Miqyaer-anr dawqcar car-eu dawqcar cardawq gur-aer-awq. Ngaq-euq nuima saflar-or, nawr laqkhaq jeq maqcaer le. Ngaq-euq nuima saflar-or, nawr laqkhaq caer-awq laer, Daqbir aqyawf, aqyawf-euq nuima lafkhoer aqyawf aernaeq-eu mae. Aqyawf khaqmae nae, nar aqyawf ngaeqdov lef ngae tiqjawr, aqyawf-euq dawq teugar teu baoq jav-eu mirnae aqyawf-euq nuima saflar keuv narhaq-eu mae. Teumirnae ngar tiqjeq janr ma aqyuif nymr, ngar keuv, ngar laqkhaq maqcaer nya ngae ngar lof-aer aer ma. Arsanq-or, nawr laqkhaq ya caer mae. Ngaq-euq nuima saflar-or, nawr Miqyaer ya sharpov mae. Ngaq-euq nuima saflar-or, nawr Miqyaer ya jan de. Ngaq-euq nuima saflar-or, nawr laqkhaq caer caer ya daef de. Ngaq-euq nuima saflar-or, nawr Miqyaer-euq dawqma sarjax-anr ya jan de laer ngar dawq heulof ngaeqnaeq ma. Heulof ngaeqnaeq ngae tiqjawr baoq-anr nae, heulof ngaeqnaeq ngae tiqjawr ngar ghaq zalar-euq mae. Aqyuif nymr, teumirnae ngar heulof-aer kurcawq mawf mya. Nawr hawr nae ngar aqdui ha mawrdo-anr dawq ngaeq aqjox ngaeqluf le, aqdui ha nuima saflar-anr ghaq aqjox bifluf le laer aqdui ha maeqlar teugar teu nae ya ngaeqdov lef-awr nae yabi narhaq nga. Yawqha mawrdo yawqha khawfni laer heulof-aer aernaeq mawf mya. Iqnan nar aqgeu jeq garkawv dzawlar nga laer nar, zaqlanr pyeuflar zeur-euq nar, nawr laqkhaq caer caer yadaef-eu mae. Laqkhaq caer caer-anr aqjox yadaef-a, daefnya ni laer aer-eu garkawv dzawlar-eu mirnae, ngar iqnan heu garkawv jeq ter danqbae-awr nae ngaeqlar ma. Ngar heulof-aer naeq nya aqyuif nymr, aqcawq-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr maqhaw mawr nya. Aerkhawfni nawq-euq daefzir-anr nae aqcawq Sanqpaq Yeqsur-anr hawmawr nya. Nar nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-awr nae, Kalizaq geuflar-awr nae, laqkhaq maqcaer nyani noeqshaq-eu jeq taer jav-awr nae, tiqnan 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 myavkhanq zanrtsuir ni ghawrtuf ghawrtuf taq-awr nae, daefluf khawfni shir-eu tsawrhaq lof ghae nar laer, aqsur-aq Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq lar-euq, aqsur-aq Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-euq nyi-awq. Nawq-anr hawngae, or, tiqjeq teunav nar ya shaq mir-eu jeqjeq maqpar, tiqjeq maqpar hageuf ler-awq ngar. Sanqpaq Yeqsur hageuf ler aqjeq aqjeq-anr aqjeq poeq hageuf hawsher-eu bardov, Sanqpaq Yeqsur hageuf taq-eu deuq shir keuvlar-euq nga laer, aqcawq tov hawmawr ngae tiqjawr laer, aqcawq Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq-eu jeq maqjav, Sanqpaq Yeqsur-anr janlar jeq-awq maqjav nga aqnyir de. Nar-eu mirnae, aqduimaf Kalizaq geuflar aer teugar teu-aq, mirtsaq teusiq-anr ghaqler dzeur-awr nae, aqduimaf mqtav-euq zaq pyeuflar dzeur-euq ma laer aqdui siqnya-eu mirnae, aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae laqkhaq caertavni yawdaef yadaef nya nga aqyuif nyir-or. Nar tiqdzerdzaq-anr paraer ngae, ghawqcawv cawv-aer ghawqshar shar pyeuflar par ghae-eu Kalizaq tiqdeuq navnav yawdaef daef-eu khoer maqdaef muiq-eu mirnae, maqdaef tsaq-eu mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqdov lar-eu taef-aer maqngeur-eu, aqcawq dzawgeuf duq khawf maqpyeuf-eu mirnae, aqcawq Kalizaq maqgeuf lar-eu khawf yawmya jawr nga. Hawtov ghae-awr nae, sanqtif hawtif ghae-awr nae, nar-eu mirnae, aqyuif nyir-or, aqduimaf yawdaef daef teugar teu Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo yabyaq mawrnaeq-eu jeq pyeuf-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq yabyaq mawrnaeq-eu jeq pyeuf-eu mirnae, iqnan aqduimaf mawrdo shiqshaq teu laqkhaq caer caer yadaef nga laer heulof mawrlar nga. Aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur-anr yamawr dzoer-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr yatanq puq-awr, Sanqpaq Yeqsur nawq-eu nuima lafkhoer jawrle dzeur-euq tsawrhaq laqkhaq caer caer daefnya mae. Laqkhaq caer caer daefnya mae. Maqpov duq-eu tsawrhaq taef mae, laqkhaq maqcaer ni daefnya-eu. Nawr tiqpov navnav nawq-eu daefzir lafkhoer maqnoeq maqdur jawr nae keuvle teurle-euq jeq keuvle nga lawr. Maqnoeq maqdur jawr nae ghaq maqur ni maqngeur nar khawfni tsawqguv-ir jeq hawr-eu maqngeur nar khawfni gardzaq garkawv zawr huiq gardzaq garkawv yatanq puq ngae, nawr tiqpov navnav laqkhaq maqcaer nya ni pyeuf-a mae. Aerkhawf, Kalizaq nar tiqkhaer larkhaer taef-a laqkhaq maqcaer ni jawr-eu khoer, tiqkhaer larkhaer nar laqkhaq caer lar-awr, noeqtmq jeq javlar-awr, de, nuisar of-eu jeq javlar-eu mae. Nar teu-aq Kalizaq laer aer-eu mae. Nar teumirnae aqcawq Kalizaq laer anr kur-eu gar hawngae tiqjawr aqyawfmaf aqdui ha-anr hawngae, or-iq Kalizaq yawduir ma-aer laqkhaq caer lar par ghae nga. Kalizaq nar, or, aqyawfmaf noeqtmq jeq jav-eu nga laer hawmawr nya-awr nae aqyawfmaf khawfni Kalizaq geuflar mawf-eu mae de, aqyuif nyir de. Nar gardeur hawma aqyuif nyir, aqduimaf uqshawq paw turlar-awr nae, tiqjeq maqmr maqshar-euq mirnav nae Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr haw-awr nae ghaq yurgeuf lar ma. Miqyaer-anr maeqbawq sharlar-eu ma. Aqyuif nyir-or, nawr nae ngar nymrshawq de, nymrshawq Miqyaer-anr maeqbawq sharlar-euq mirnae yawmuiq jeq yapov mawr-eu mae laer ngar jan ma. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 aer-eu, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr-eu mae. Yave Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq de, guiqlanq huiq mae laer aer-eu mae. Nar nymrshawq khawfni nawr tiq ghaq nga. Miqyaer-anr sharpov-euq maqngeur nar, tsawrganr zmq-awr nae yaerbof Jarlif-anr povtser-euq mirnae nawr yawmuiq jeq yapov mawr-eu mae laer ngar nawq-anr heulof-aer dawq ngaeq ghae naeq-awr nae heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Nar, aqduimaf uqshawq paw yawnar nafmawr turlar-awr nae aqduimaf Miqyaer-anr sharpov lar-eu aer teugar teu-aq, aqdui taef maqngeur nga aqyuif nyir-or. Dzeurlaf ngae de, yaerbof-anr hawngae tiqjawr dzeurlaf ngae Miqyaer-euq tsawrhaq khawfni Miqyaer-anr sharpov khoer uqshawq yawnar tur-awr nae sharpov nga laer mawrlar mae. Yawrbav khawfni uqshawq yawnar nafmawr tur-awr nae sharpov mae. Aqjox sharpov nga laer nar iqbax sharpyaeq mae aqyuif nyir-or. Aqjox sharpyaeq nga laer nar Aqda Miqyaer-eu ngar iqbax pyaeqnaeq laf laer, ngaq nae maqsiq nyani mr-euq hawr-eu siqnya siqnya mr-euq ngaq nae mr-eu iqbax pyaeqnaeq laf, hawr-eu ngaqbur ngaqli-euq iqbax pyaeqnaeq laf, nymr aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer nawq-anr yaqkhaer yaqyar jawrluf maqsiq laer heulof-aer sharnaeq-euq mae. Heu-aq uqshawq yawnar nafmawr-aer, uqshawq yawnar nafmawr-aer shar-euq khoer-aq, tiqnan nan gani khmq jeq pyeuf-eu mae. Nawq nae aqgeu jeq toeqciv-ir khawfni khoer-aq guiqlanq pyeuf-eu mae. Nawr Miqyaer-anr jeq ter sharpov-awr nae, nawr gar mr-ir-eu maqngeur nar, garma dov-ir ngae tiqjawr yawmuiq muiq-aer dov-ir muiq nya-euq mae. Nar, teu taef maqngeur, nawq-anr keuvle teurle gardzaq garkawv hawrjeq yatanq puq ngae khawfni, nawr nuima taqnya dzaeq-eu mae. Aqjeq mirnae nawr Miqyaer-anr maeqbawq shar-awr nae, nawr Miqyaer-anr sharpov mirnae Miqyaer nawq-anr toeqmaeq naeq taef-a laer ngar jan le. Sanqpaq Yeqsur aqyawf yawnar nafmawr tur-awr nae, tsofngaer ni ghae gar ir-awr nae aqyawf guiqlanq shar-ir-euq mae. Aqjeq gharduq guiqlanq shar-ir nga laer aer-euq nar, aqyawf tiqnan tiqnan guiqlanq dawqmaeq-eu tiqnan tiqnan khavjeq-aer ghae jeq janr-eu aqlaf kuircawv lafcawv bi taqler-eu naef taedov maernui daef-eu deuq-anr bi taqler-eu khoer, aqyawf jeq ter, hawjeq Miqyaer-anr maeqbawq sharler-euq mae. Aqjox sharler-euq nga laer nar, ngar iqnan aqgeu jeq yajanr la, ngar iqnan aqgeu tu ya ir-awr, aqgeu tsanr ya ir-awr, aqgeu jeq ya ngaeq-awr, aqsur-anr ya lavsav la laer heulof-aer narhaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyuif nyir-or, Miqyaer Sanqpaq Yeqsur naeq-aer ngaeqcawq ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur khawf mrcaw-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu mae, ngaq nae mr shar-euq teugar teu-aq, ngaq-euq nuinoeq ngaq-euq nuikhanr nae mr maqngeur-eu laer, aqyawf aqgeu jeq-eu, aqgeu jeq-anr ghoer nae mr nga laer nar, Miqyaer nae kharngaeq naeqlaf-eu kharbi mr-eu jeq mr taef ma laer Sanqpaq Yeqsur aer-euq mae. Aqyuif nyir-or, teumirnae iqnan nawr hawr nae ngar khawfni Miqyaer aqdui ha-anr maeqbawq bifnaeq taef-a laer heulof-aer jan ma de. Ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-eu guiqlanq huiqma de, nymrshawq khawfni yaerdawq uqshawq yawmuiq yaerdawq narhaq ma laer aer-eu aryamq-anr ngamaf tiqkawv lof-aer taemi lar-awr nae, haeq gardeuq-anr iqnan nawq-euq ghaqzaq ghaqkhaer geuflar-awr nae, Aqda Miqyaer-or, haeq zaqlanr pyeuflar-euq teugar teu-aq, ngamaf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu laqkhaq caer caer aqnymr yadaef la laer ngamaf dzawgeuf lar ma. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, nawr ngamaf nae jawrnaeq laf de. Yawshawr saflar-or, nawr zafkale-awr nae ngamaf nae jawrnaeq laf. Haeq gardeuq-anr yangaeq yatmr yawdawq navluf, nawq-euq muiq-eu shawr yawshawr saflar ngamaf-anr sheuqghae-awr nae, ngamaf nae yangaeq-eu dawq yawdawq navluf, yawshawr saflar nae oe-euq dawq bipyeuf lawq. Nawr nae oe-euq dawq bipyeuf lawq. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe shar ma. Aqmeq. Haeq gar haw-ir ma iqnyan. Iqnan, haeq gar haw-ir ma. Zaqlanr laqkhaq caer caer daef-eu de, aqmyanluf laqkhaq caer caer yawdaef yadaef-eu laer aer garkawv-anr tafler-awr nae haw-ir ma. Haeq gardeuq-anr aertaq-euq yaerbof aertaq de iqnyir de. Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 4 lafkhoer aertaq-euq, aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Ngar tiqpov paraer naeq nya, laqkhaq caer-awq laer heulof-aer aertaq-euq mae. Nar-eu teumirnae iqnan ngar nawq-anr khawfni aernaeq ma de, laqkhaq caer-awq laer, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq laer heulof-aer aernaeq mawf mya de. Haeq gar haw-ir ma iqnyir. Ardanq bae-euq jeq nar, aqmyanluf laqkhaq aqjox-aer caer nya-euq la? Teu-aq narhaq dawq mae iqnyir. Aqmyanluf aqdui laqkhaq aqjox-aer caer nya-euq la laer, haeq gar ardanq bae-euq dawq-anr haw-ir ma. Tiv, laqkhaq caer ma laer noeqtsaev-awr de, yaerdawq-anr ya narhaq-euq mae laer, yaerdawq-anr narhaq-awr nae laqkhaq ya caer-eu mae laer heulof-aer aertaq nga. Aqyuif nyir, ngar heulof-aer ma. Nawr laqkhaq caer-eu laer aer teugar teu-aq, nawr ya noeqtsaev-a iqnyir de. Yawjeq majeq ngar heulof-aer ma lawr iqnyir. Uqshawq paw turlar-awr nae nawr nawq-euq daefzir lafkhoer noeqshaq-eu jeq jav-eu nar, de, nawr nawq-euq daefzir-anr heulof ya aernaeq-a, ngar iqnan-aq, gardzaq garkawv teu nae ngaq-euq laqkhaq caer-eu jeq-anr maqbi lavtsoeq lar. Ngar laqkhaq caer caer daefle laer nawr yawqha yawqha aernaeq nae nuitsaev yabiq-awr nae laqkhaq caer caer yadaef-a. Aqjeq mirnae heulof-aer aer nga laer nar, tiv teu nar, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq khawfni nawq-anr laqkhaq caer-awq laer nawq-anr aernaeq laf mirnae, nawr Miqyaer dawq-anr ya narhaq mae. Nar nyiq jeq tiqjeq nar, nawr nawq-euq mawrdo-anr nawq-euq shiqshaq-anr ghaq bif-eu jeq pyeuf-a. Guiqlanq bif-eu jeq pyeuf-a. Laqkhaq caer-eu jeq-aq, de, nawq-euq shaqyoeq-anr ghaq bi anrlar-awr, noeqshaq-eu jeq-aq, nawq-euq shaqyoeq-anr bi puiq-awr nae shiqshaq-anr nargawr dovlar-eu mae laer aertaq. Nar teumirnae, iqnan nawr laqkhaq caer ma laer aer-eu nar, nawr nawq-euq mawrdo-anr aernaeq-awr nae nawr nawq-euq nuima lafkhoer nuitsaev yabiq nga. Teumirnae iqnan laqkhaq caer ma laer ya noeqtsaev lar-eu jeq jav nga iqnymr. Maqnoeqtsaev-eu nar, nawr aqjeq aermawf-eu siqnya ma laq? Ngaq-euq mawrdo, iqnan-aq nawr gardzaq garkawv teu jav-eu mirnae nawr laqkhaq caer caer taq daef de. Noeqshaq khar le-awq ghaq, khoerpav ghawr tuf nae jawr-awq ghaq, hawq keuv dzaq taq kuir. Iqnan aqcawq uir cawq lar-eu taq uir cawq, aqcawq aernaeq-awq ghaq, ngar iqnan ya noeqshaq laer heulof-aer naeq-awq ghaq. Ngar gardzaq garkawv tanqpuq-eu mirnae, teu jav mirnae iqnan ngar noeqshaq noeqshaq-aer yadaef mae. Aqjox khawfni noeqshaq noeqshaq-aer yadaef mae. Aqkar nuicuiv ghofler nar khawfni, aqkar nuicuiv khawfni yufkhav ler ngae-awq ni landaeq ni noeqshaq noeqshaq-aer yadaef mae ngar. Yufciv keuv maq yufkhav ler ni ya noeqshaq khar lef mae ngar. Ngar heulof yajawr-eu mae. Ngar ngaq mawrdo-aq tov lof noeqshaq noeqshaq-aer yadaef-eu mae. Nawr tov lof-aer naeq le-aq iqnyir-eu nawq mawrdo. Ngaq gharduq-aq maqgeuf, ngar maqgeuf. Teugar teu maqgeuf nga. Noeqshaq noeqshaq maqdaef nga. Ngaq gharduq nar baqbo laer le nga. Ngar ngaq mawrdo nga aernaeq le. Ngaq mawrdo nawr noeqshaq noeqshaq taq daef. Gardzaq garkawv teugar teu-aq Miqyaer tar maqhuiq-a. Gardzaq garkawv teugar teu-aq ngaq-anr maq lavnyae lar nya. Gardzaq garkawv teugar teu-aq ngar mirtsaq khoertav daef ngae, de, yatanq puq-eu garkawv tiqkawv pyeuf-eu taef mae. Aqyuif aqnyir-or, nawr hawq nyoer janr ngae, de, nawr hawq nyoer janr ngae, yashawr dawv-anr ma laq? Nawr hawq nyoer janr ngae, saeqpuq dawv-anr ma laq? Nawr hawq nyoer janr ngae, saqdeuf dawv-anr ma laq? Nawr hawq nyoer janr ngae, naqpav pawr dawv-anr ma laq? Yadawv-anr mae. Aqyuif aqnyir-or, yadawv-anr mae. Tiqpov nav nar, naqpav pawr khawf maqkuir mae. Tiqpov nav nar, saqdeuf khawf maqkuir mae. Tiqpov nav nar, saqdeuf khawf yawtav-eu mae. Tiqpov nav nar, naqpav pawr khawf ardzaeq coer-eu mae. Tiqpov nav nar, yashawr maqdawv nae-awq geuf nya mae. Tiqpov nav nar, yashawr dawv-anr-awq geuf nya mae. Tiqpov nav nar, saerpur dawv-anr-awq geuf nya mae. Tiqpov nav nar, saerpur maqdawv-anr geuf nya mae. Khoer-aq, hawq nyoer janr gar yadawv-anr jeq pyeuf-eu taef mae. Khoer-aq, maqdawv-anr maqghae nya-eu laer khawf maqngeur-a. Dawv-anr nar geuf nya-eu khawf jawr-eu mae. Naqpav pawr maqdzaq-eu tsawrhaq khawf jawr-eu mae. Naqpav pawr dzaq-eu tsawrhaq khawf jawr-eu mae. Saqdeuf maqdzaq-eu tsawrhaq khawf jawr-eu mae. Saqdeuf dzaq-eu tsawrhaq khawf jawr-eu mae. Saqdeuf hawq nyoer janr gar dawv-anr khoer-aq, yadawv-anr jeq pyeuf-eu mirnae yadawv-anr-eu mae. Saerpur dawv-anr khawf yadawv-anr jeq pyeuf-eu mirnae yadawv-anr taef mae. Teumirnae teu-aq yadawv-anr jeq pyeuf-eu mae. Teu-aq hawq nyoer janr gar yadawv-anr jeq pyeuf-eu mae. Aqdui ha daefzir teugar gardzaq garkawv tanqpuq taq, aqdui ha daefzir-anr ya tanqpuq-eu tiqjeq pyeuf-eu taef mae. Gardzaq garkawv-anr maqtanqpuq ni tiqghaq-iq maqdzeur-ir maqlawr-ir nya. Teumirnae nawq-eu daefzir-anr saqdeuf saqpir lavkuir jeq pyeuf-eu taef mae. Gardzaq garkawv teugar taq. Teumirnae nawr nawq-euq mawrdo-anr aernaeq-awq. Gardzaq garkawv teughaq teu-aq, ngaq-euq daefzir mirtsaq khoertav yawdaef daef gar yapuq yamawr-eu tiqjeq pyeuf taef mae. Ngaq-anr maqbi nyae lar laer. Teumirnae ngar aernaeq le, ngaq nuima saflar-eu laer iqnan nawr ngaq-anr laqkhaq maqcaer nyani taq lavtsoeq lar. Laqkhaq caer-awq, ngar laqkhaq caer caer daef le laer, Miqyaer tar maqhuiq dzaeq-a. Gardzaq garkawv teugar teu-aq laer, ngar sarsuq ni jawr nya ma laer. Nawr sawr-eu shaer-iq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf lawq-anr dziqluf ngae, jaqlaer laer ma bawlar-awr nae lawq khoer baw coq-aer nae baw puf-aer keuv-anr geu, lawq-eu hawjeq lawq-eu lafkhoer sarlaer ni laer yuf yur janr. Nar zaqlanr deuq aernaeq maeq-awr, Sanqpaq Yeqsur-or, nawr beu ngamaf-anr ghawqshaq maqgaq jeq nga-iq, khanq maqlanr jeq nga-iq, aqduimaf yashir keuv-a khawfni nawr beu sarsuq yuf yur jawr nga-iq laer aernaeq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq gardzaq garkawv nae maqbi lavnyae lar. Taf laer yufkhav nya mae. Nar khoer-aq Sanqpaq Yeqsur mirnae yufkhav nya nga de laer heulof-aer noeq-eu paq nawr, ngar noeq-a de, Sanqpaq Yeqsur taef maqngeur-eu de, Beqtuvluv khawf janrnya mae. Aqjox geu ngae janr-euq nga laer aer-euq nar, Heqlor aqyawf Yaqkov-anr nyaef mae. Yaqkov nyaef-anr nae uqduq tiqpov taef tov tsaev mae, kawqlanr nae gardeur tov tsaev ghae mae. Or, heulof janr ngae tiqjawr, Yurdav tsawrhaq laqkhaq caer-eu mae. Arlor, Heqlor-anr laer jaceuq naeq mae. Nar Heqlor heulof-aer mawr mae. Or, teugar teu-aq, heu janr-eu teu-aq, zaqlanr deuq yawduir ma-aer laqkhaq caer ngaq lawr laer mawr-euq baqdanae, aqyawf Beqtuvluv keuv nyaef mae. Beqtuvluv nyaef taq-awr nae bijav-euq mae, bijawr-euq mae. Kov-anr nyaef-anr taq-awr nae nar, Baqsaqkaq yawbui bui-eu jav mirnae, de, yawbui bui jav mirnae yawbui teu dzeur-ir nae, dzeur-ir tiqnan nae uqduq tov naeq ma laer heulof noeqtaq mae. Nar, nishawq lof ghae-eu aqyawf nyaef nae, Beqtuvluv nyaef nae uqduq tov ma laer aer ngae tiqjawr lawr, nymrcif, de, nymrcif keuvlar ngae, Beqtuvluv aqyawf yufkhav kuir taq-euq mae. Arlor khawf khawf yufkhav taq mae. Nishawq yashir mae laer aer deuq de, yufkhav taq-euq mae. Beqtuvluv khawf khawf-aer aqjox siqlar nga laer nar, mqtav ghaqkhaer aqyawf-anr gheu noeq-awr nae sheuqdov-iq ngae tiqjawr, aqyawf yufkhav luf yufma ma luf nya laer noeq-aq. Nar, lafov tiq hmq-anr nae irdzeur, nyiq hmq-anr irdzeur ghae nae smr hmq-anr irkeuv ghae dov ghae nya laer, or, ngar beu yufma ma maqngeur lawr nya lawr laer, ngar beu mqtav ghaqkhaer nae bi sheuqdov lawr nya lawr laer aqyawf noeqbeu lar-euq mae laer aer-a. Haer nishawq bisaef laer-eu ngae nymrcif sarlaer ni yuf yur jawr nya mae. Ghaqkhaer Beqtuvluv, aqyuif aqnyir-or, haeq teulof ghae mae. Aqduimaf-eu daefzir khoertav gardzaq garkawv teu-aq, yapuq yamawr-eu tiqjeq pyeuf-eu taef mae. Nawr hawq nyoer janr gar saqdeuf naqpav pawr yashawr yadawv-anr gar dur taef mae. Tiqkhaeq nar dzeur mae taq. Miqyaer tar maqhuiq dzaeq gardzaq garkawv taq. Nar mirnae gardzaq garkawv nae nawq-eu laqkhaq maqcaer nya-eu jeq-anr, awr jeq laqkhaq maqcaer nyani taqlav pyeuf taqbi pyeuf laer heulof-aer le. Nar-eu mirnae, iqnan nawr nae ngar gardzaq garkawv tanqpuq nar, nawr tafler nuitsaev biq nga. Nyiq jeq aernaeq nya nga, toeqshir toeqdaef maeqlar jav-eu mirnae, nawr aqjox ngaeq le laer nga lawr. Uqshoe ba ngar aer ma lawr. Nawr yawjeq mqjeq gardzaq garkawv, awr jeq gardzaq garkawv laer siq, gardzaq garkawv tanqpuq ngae, nawr nawq mawrdo-anr aqjox aernaeq le. Myavmyav tiqpav nar aqjox aernaeq luf nga laer nar, gardzaq garkawv teu jav-eu mirnae ngar laqkhaq maqya caer-a. Ya noeqshaq mae ngar, khawr noeqshaq khavlef-awq ngaq mawrdo. Noeqshaq khavlef-awq de, nawr pyur maqjav, nawr heulof ya shaq mae, kovkavni, caermyawvni, zanrtsuini jawr-euq gar, haeq baqdeuq aqcawq nae-awq laqkhaq taq caer-ir, Nawr taef-aer jawr nae ya sharnoeq mae. Aqkar nmr cif uqyaer yuf nae keuv landaef ni sharnoeq nae, maqyuf pav ni dzaq geu taq dzaq kuir nawr, tov shaq-awq, tov ya shaq mae dawr ngaq mawrdo kov kav ni pyeuf-awr, shirkhav-awq ngaq mawrdo laer nawr tov aernaeq luf mae. Ngar tov maqaer. Ngar ngaq mawrdo aqjox aernaeq nga laer nar, nawr laqkhaq ya caer-a. Laqkhaq caer-awq. Gardzaq garkawv teugar teu-aq Miqyaer tav maqhuiq dzaeq-a. Ngar maqlav nyiq-aer nya, maqlav nyiq-aer nya, ngar Miqyaer dawq-awr jan le. Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Ngar tiqpov aernaeq nya. Laqkhaq caer-awq laer taqmirnae ngar laqkhaq caer ma. Ngaq mawrdo ngar maqshir, ngar maqnoeq shaq, ngar sarle ni yuf le, ngar ngaq mawrdo guiqlanq bif le, ngar ngaq mawrdo yaqkhaer maqyaq, ngaq mawrdo khawr yufkhav muiq-awq. Nanr yufkhav-awq, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer yufkhav-awq. Yufkhav nae nishawq tor-ar ngae gardzaq garkawv teu-aq Miqyaer yawf lavshaw naeq mae, lavshaw naeq mae laer ngar yawqha mawrdo yawqha heulof-aer aernaeq le. Nar heu mirnae ngar laqkhaq caer caer daef ma. Hawq dzaqkuir nya ma. Hawq dzaqkuir nya ma ngar. Gardzaq garkawv teu nae ngaq-anr maqbi lavtsoeq lar. Nar heu mirnae ngar nuitsaev biq ma. Ngar laqkhaq caer ma laer ngar nuitsaev biq ma. Nar heu mirnae laqkhaq caer-eu teugar teu-aq noeqtsaev-awr nae de, yaerdawq-anr ya narhaq geuf-awr laqkhaq ya caer-eu mae. Nawr ya noeqtsaev lar-eu mae. Ya noeqtsaev lar-eu mae. Aergar haw ma. Nyiq jeq tiqjeq nar, maeqhu paw laqkhaq caer gar noeqmawr-awq. Noeqmawr nya-awq, noeqmawr nya-awq, maeqhu paw laqkhaq ya caer gar noeqmawr nya-awq laer heulof-aer taq nga. Aqyuif nymr haeq gar deuq Heqbyaer sanqbof deuvma 2, hawr jeq deuvma 12 deuvzaq 2 lafkhoer keuv heulof-aer taq nga. Caevghae luf ngae Yeqsur-anr hawtsov taq-awq. Aqdui caevghae lef ngae Yeqsur-anr hawtsov taq-awq. Aqduimaf gardzaq garkawv tanqpuq ngae Yeqsur-anr hawtsov taq-awq. Yeqsur nae maqshawq nya-euq garkawv, gardzaq garkawv tiqjeq maqjav. Nar gardeuq-anr lafov-aer taq ngae de, Sanqpaq Yeqsur aqyawf lafyaq khoertav yanar yagawr gar daq-euq khoer-aq, aqyawf maeqhu paw jav-aer jeq hawmawr taq-awr nae daq-euq mae laer. Aqjeq mirnae nga, aqyawf lafyaq khoertav kamq shir ler dzeur-euq nar, aqyawf-euq tsawrhaq-anr kakhof-eu jeq, iqbax pyaeq-eu jeq, aqyawf-euq tsawrhaq yawshawr saflar za-awr Miqyaer-euq zaq pyeuflar gar, mqtav mirkhanq-anr yajawr ler gar hawmawr jir taq-euq mirnae, aqyawf laqkhaq caer nya mae. Zaqbaw aqma tiq ghaq luf dur mae laer taq-iq. Zaqbaw aqma teugar teu zaqbaw aryamq tsaqlar-euq nar, aqyawf nar gar, or, yawkhav nar-eu mae, yawkhav nar-eu mae, noeqshaq duidui mae, nar-eu, or, shirpar nar-eu mae. Aerkhawf zaqkhoer bawdov dzeur-euq nar, aqyawf nar gar maqpar noeq mae, laqkhaq caer-eu taef jav-euq mae. Nar khoer-aq, de, aernyaf maqnyeuf ni pyeuf-eu mae, haeq khoerlof dur mae laer aer-eu mae. Khoerlof dur mae laer aqdui narluf teugar teu-aq, maeqhu paw iqzar-eu jeq-anr haw laer, khoer haw nar nawr laqkhaq caer nya-eu mae laer. Smr jeq tiqjeq nar, yawshawr saflar tiqbyan ni jawr nar laqkhaq caer-eu arsiq siqler-eu mae laer, Gaqlaqtiv sanqbof deuvma 5 deuvzaq 22-anr hawjawr taq, muiq-eu saflar-aq arsiq, muiq-eu saflar-euq arsiq deuq-aq, gaq-eu laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq mae laer taq. Nar-eu mirnae nawr yawshawr saflar naeq-aer cawqcawq tafluf nar, yawshawr saflar nawq-anr sheuqghae mae. Hae, teugar teu aer ma iqnymr. Ngar gardeur tirciv-aer ja shaw ma. Heugar heu aer ma iqnymr. Nawr aqloer noeq mae. Er laer, gardzaq garkawv teu navnav jav gar nae ngar aqjox-aer laqkhaq caer nya-eu laer aer-a le teu laer, saqlaq teu aqkeuv aqjox ngaeq-a le teu laer, aqyawf maqkeuv maqteur le mirnae aer-a le ta laer khoerlof-aer noeq mae nawr. Ngeurmae nawr nae ngar laqkhaq caer nyani maqjanr nya. De, nawr nae ngar, de, yawqha ghaq-anr ghoe nar, yanoeq shaq mae. Aerlawr khawf, yawshawr saflar-anr hageuf-awr nae, yawshawr saflar aqdui nae jawr-eu nar, aqdui ha-euq daefzir khoertav de, aqdui ha daefzir khoertav, nuinoeq nuidur dawq-anr keuvni bosav naeq-a nga. Sanqpaq Miqyaer heulof-aer taq, Sanqpaq Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer anr-eu khoer, de, tsawrhaqzaq maqghov shaw nya-eu, nawmaf-euq nuinoeq nuidur nuilov-anr keuvni bosav naeq-a mae. Tsawrhaqzaq maqghov shaw nya-eu nuisar of-eu jeq, nawq-euq nuinoeq nuidur nuilov keuv bosav naeq-a nga. Nawq-anr maqbi noeqshaq ni bosav naeqlaf nga. Nar-eu mirnae haeq teugar teu yawshawr saflar-anr yaghoe-eu nga, yawshawr saflar tiqbyan ni yadaef nga laer mawrlar-eu nga. Teugar teu yawshawr saflar-euq arsiq siqdov le dzeur-euq nar, nawr hawr nae ngar yawmuiq paq-aer laqkhaq caer caer daefnya-eu nga laer heulof mawr-a. Nar smr jeq tiqjeq haw-aer ma-iq, laqkhaq maqbi caerlar ni ghawqmya jeq keuvle nya-eu mae laer aer-eu mae. Ardanqbae-eu jeq nar, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf keuvle-eu jeq pyeuf-eu mae. Uqshoe bar ngar aer ma lawr, yawqghaq navluf-anr ya keuvle-eu jeq pyeuf-eu mae. Haeq gar deur haw ma. 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 13 aertaq nar, nawmaf-anr keuvle teurle-euq yadaq-eu murjur jur-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq maqdaq haw-eu murjur jur-eu jeq maqngeur-a. Miqyaer sarjax zif-eu mirnae, nawmaf maqdaq coer-eu murjur jur-eu jeq maqbi keuvle-a. Murjur jur-eu jeq keuvle ngae, nawmaf daq coer ni, nawmaf daq coer ni buq-ir nya-eu garma shaqdanr taq mae laer, heugar deuq-anr smr jeq mawrlar nga. Smr jeq de, nawr teugar teu jan taq-awq. Ardanq bae-eu jeq-aq, nawq-anr keuvle teurle-euq shaqzanq teugar teu-aq, tsawrhaqzaq-anr maqkeuvle haw-euq shaqzanq maqngeur-a. Aermawf nar, garhu ba daefluf-eu tsawrhaq khawfni nawq-eu lof-aer keuvle teurle-awr nae aqcawq Miqyaer-anr ghoe-awr nae buq-ir nya dzeur-euq mae laer aermawf ya. Nar nawq-anr keuvle teurle teugar teu-aq, arhu ba aqcawq-anr keuvle teurle-euq jeq navmaqtser maqngeur-a. Aermawf nar, khoerlof-aer khawf maqtawq-a siq laer aermawf-eu jeq pyeuf nga. Nar nyiq jeq tiqjeq nar, Sanqpaq Miqyaer heulof-aer taq nga. Nawq-anr keuvle teurle-euq murjur jur-eu jeq-aq lawr, gar deuq-aer taq nga, murjur jur-eu jeq lawr. Haeq-aer taq nga, Miqyaer sarjax zif-eu mirnae nawr maqdaq coer-eu murjur jur-eu jeq maqkeuvle-a, shaqzanq maqkeuvle-a laer mawf nga. Nawq-anr keuvle teurle nar khawfni, shaqzanq keuvle-euq gawr khoer-aq, nawr daq coer-eu nga laer Miqyaer siqnya-eu mirnae bi keuvle nga laer heulof mawrlar nga. Nawq-anr bi keuvle-euq shaqzanq khoer-aq, nar smr jeq tiqjeq nar, nawr maqdaq coer ni maqdir, nawr maqbaeq ler nga laer aernar, Miqyaer bibuq-ir-eu garma shaqdanr taq-euq mae laer. Nar-euq mirnae, heugar hawngae de, tiv, tsawrhaqzaq maqdaq haw-eu shaqzanq nawq-anr maqkeuvle-a. Nyiq, nawr maqdaq coer-eu shaqzanq maqbi keuvle-a. Smr, nawq-anr keuvle-euq shaqzanq khoer nawr maqdaq coer-eu nar, buq-ir nyani Miqyaer garma shaqdanr naeqlaf mae nawq laer mawrlar nga. Teumirnae Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr yajan nga. Nar-eu mirnae uqshoe ba aer ma lawr nga. Aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef teugar teu shaqzanq yamawr-eu teugar teu-aq lawr, hawqnyoer dawv-anr gar saqdeuf naqpav pawr saqpir yadawv-anr gar dur-eu mae. Nawr hawqnyoer janr gar saqdeuf naqpav pawr yaqtsir teu maqdawv-anr nar maqjan nya-eu lof-aer dur mirnae, daefzir mirtsaq khoertav jawr-eu teu-aq, shaqzanq maqtanq puq-aq maqcaev dzeur nya laer aermawf-eu mae. Aqyuif nyir-or, nar-eu mirnae teugar teu-aq, nawr yatanq puq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq de, laqkhaq maqcaer ni bi lavtsoeq lar aqgeu jeq nga laer nar, nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr yawzeu khar baw-eu tsawrhaq khaeq-awr khav-eu gar yadaq-euq mae laer, tiqdzerdzaq maqngeur nar tiqdzerdzaq-anr yadaq-euq mae laer aertaq nga. 2 Tirmorseq deuvma 3 deuvzaq 12, aqdir aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer Miqyaer-anr yawzeu bawbaw-aer khardaef mawf-eu tsawrhaq de, yawqghaq navluf khaeq-awr khav gar yadaq-euq mae laer. Nar-eu mirnae heulof par aer nya laer-aq, ghoer Sanqpaq Yeqsur janlar nar khaeq-awr khav gar yadaq nar, ngar beu maqpar janlar ma laer aer-eu jeq nga. Maqngeur-a, aqyuif nyir-or, nawr jan maqjanlar-awq ni nawr khaeq-awr khav gar yadaq luf-eu mae. Aqjeq-anr khaeq-awr khav gar nar, aqcawq nae ngaeq doer lar-eu, aqcawq nae aer doer lar-eu, aqcawq nae maqmuiq-eu jeq janlar gar yadaq luf-eu mae. Aerkhawf ni, Sanqpaq Yeqsur-anr janlar nar teulof ghae maqpar yadaq mae laer noeq-eu tiqdeuq keuv jawr-eu nga. Nar, heulof noeq tiqdeuq keuv jawr-eu mirnae aertaq-eu jeq pyeuf-eu nga. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar khawf ni, aqcawq nawq-anr ngaeq doer lar-eu, aqcawq nawq-anr khaeqlar-eu keuv jav-eu mae laer, khoersanr khoertaef maqngeur lawr. Aqcawq nawr Sanqpaq Yeqsur-anr par janlar nar, ngaer dzaeq nawq-anr aer doer lar keuv par jawrlar nga lawr. Aerkhawf tiqdzerdzaq aer ngae, teujeq-eu lafkhoer nae Sanqpaq Yeqsur ghaqler dzeur-euq mae. Teujeq-eu lafkhoer nae nawr laqkhaq caer caer daefnya mae. Aqjeq mirnae nga laer aer-euq nar, tsawrhaqzaq maqghovshaw nya-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq nawq-euq nuinoeq nuidur-anr bosav naeq-aq mae. Miqyaer bifnaeq laf mae laer heulof aertaq-euq mirnae, yawjeq maqjeq nawr teujeq keuvle teurle ngae khawf ni, nawr shaqzanq khaeq-awr khav gar jeq teujeq keuvle gar yadaq khawf ni, nawr laqkhaq caer caer daefnya mae. Nar aqcawq zanqler mae, nawr khawf zanqler mae, ngar laqkhaq jov caer nya ler heu, ngar aqjeq mirnae daq coer-a ler heu laer, teu-aq Miqyaer-euq baoq nawq lafkhoer javluf-awr yawshawr saflar nawq-anr sheuqghae luf mirnae mae. Haeq teugar teu-aq zanqler paq ghae jeq pyeuf-eu mae. Nar teumirnae aqdir aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr yawzeu bawbaw-aer, awr jeq Miqyaer-anr yawzeu bawbaw-aer de, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer daefmawf-eu tsawrhaq khaeq-awr khav gar yadaq-eu mae laer aer teugar teu-aq, nawr taqguv de, yadaq khawf ni nawr, yadaq khawf ni nawr nuisar of nya-awr laqkhaq caer nya mae, Miqyaer nawq nae jawrluf mirnae. Haeq gar par hawlar ma. Smr jeq tiqjeq ir ma. Smr jeq tiqjeq nar, laqkhaq caer paq-aer de, laqkhaq caer paq-aer de, maqghae-eu ngae aqjox-aer laqkhaq caer nya. Laqkhaq caer paq maqghae ngae, laqkhaq jov caer nya-eu laer aernar, tif hmq-anr ir ma de, nyir-eu teugar teu nar ngaq laer boftaq-euq nga de. Tif hmq-anr ma, guiqlanq shar-eu lafkhoer de, Miqyaer jawr-eu gar le-awr, kharngeur-eu jeq de, kharngeur-eu jeq Miqyaer-anr aernaeq-awq. Ngar heulof-aer naeq nya-ir-awr, nawr laqkhaq caer paq-aer maqcaer nyani ghae lar nar, nawr Miqyaer jawrgar le nae aernaeq lar. Miqyaer jawrgar le nae aernaeq lar. Nawr tiqpov navnav laer noeq-a. Miqyaer jawrgar le nar, mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr. Nawr-aq yawqjeq navluf-anr uvlanr luf-eu Sanqpaq pyeuf-eu mae. Teumirnae iqnan ngar nawq-anr jan ma. Nawr ngaq-euq gardzaq garkawv-anr yurdzae nya jir-eu mae. Ngar nawq-anr jan ma Miqyaer-or, nawr ngaq-anr hawsav luf mae. Ngar nawq-anr jan ma Miqyaer-or laer heulof-aer taef yashar-eu mae laer heulof noeq mae. Nawr nawq-anr Miqyaer jan ma laer aer-awq ni, nawq-euq nuima lafkhoer khanqlanr saeqsaeq-aer nae nuijan khawf maqanr ni jav gar nae nawr dawrnaq-aer ngaeqluf mae. Nawq-euq nuima tiqjeq noeqluf nar, nawr haqmae tiqjeq noeqluf mae. Tiqghaq nav nar, nuima lafkhoer heulof noeqluf mae. Or Miqyaer-eu, aqjeq mirnae ngaq-euq daefzir-anr gardzaq garkawv bi keuvle-a ler teu, nawr beu ngaq nae ngaq-anr maqhawsav luf jeq nya Miqyaer-or laer heulof noeqluf mae. Aerkhawf ni guiqlanq shar ngae-aq heulof maqpar shar mae. Aqjeq shar nga laer nar, Miqyaer-or, ngar nawq-anr jan ma, nawr ngaq hawsav luf mae, nawr ngaq maqbyaerdzae-a, nawr ngaq nae jawrluf mae, nawr ngaq nae hawsav luf mae laer heulof shar-eu mae. Nuima lafkhoer-aq, Miqyaer beu ngaq-anr byaerdzae jeq nya laer noeqluf gar daef heulof shar mae. Nar-eu mirnae teu-aq, jaqmyawf arciv anr mae. Jaqmyawf arciv anr mae. Nar-eu mirnae heulof maqshar ni guiqlanq shar parlar-awq laer ngar heulof-aer kurcawq le. Aqjox shar nga laer aernar, ngar heulof-aer ma iqnyir de. Tiqpov nav nar ngaq-euq daefzir de iqnyir de. Ngaq-anr nuijan maqanr ni pyeuf-aer nya iqnyir. Tiqpov nav nar lawr, nuijan maqanr ni pyeuf-ar nae, ghaq yawr baq-ar nae Miqyaer keuv maqjawr gar dur nya ngaq nae lawr. Nar ngar aqjox shar nga aernar, Aqda Miqyaer-or, ngaq-anr nymr tsarpov nuijan tiqpov-ir maqanr nya. Nawr khawf ni ngaq nae maqjawr gar dur nya. Aqjeq mirnae ngaq-anr khoerlof ghae le Miqyaer-or laer, nawr ngaq nae maqjawr luf laf Miqyaer-or laer, ngaq nae jawrle-eu ngaq-anr bisiq naeqlaf Miqyaer-or laer, ngar nymr ghaq teurma baq nya laer ngar guiqlanq khoershar ma. Tiqpov nav nar, Miqyaer keuv nuima paer nya mya iqnyir. De, Miqyaer keuv nuima paer nya mya. Ngaq-anr tiqpov nav nar aqcawq aqdui ha-anr lavdoer lar-euq deuq-anr, jabu jadoer lar-eu deuq-anr khawf ni aqdui ha iqbax ya pyaeqnaeq mirnae, nar ngaq-anr nuima paer lar mya iqnyir. Nar nuima paer lar-awr nae, Miqyaer khawf nuima paer mya. Aqjeq mirnae khoerlof ya janr la laer, nar ngar guiqlanq shar ngae khoerlof shar ma. Miqyaer-or laer, nuima paer mya Miqyaer-or ngaq-anr laer, nawq-anr khawf ni nuima paer mya. Aqcawq-anr khawf nuima paer mya. Ngaq-anr khoerlof ghae lar mirnae, nar nuima paer teu maqmuiq-a laer ngar siqnya ma. Nawq yaerbof yaerdawq aernaeq taq-eu, nuima paer-eu jeq Miqyaer nuikhanr shirni nuima tsaq-eu jeq maqdov-ar nya laer aertaq mae laer. Ngaq-euq nuima paer-eu teu hmq-anr tiqpov yurdzae naeqlaf Miqyaer-or laer. Ngar nawq-anr nuima paer-eu teugar teu iqbax pyaeqnaeq laf Miqyaer-or laer. Ngar nawq-anr nuima paer-eu teugar teu iqbax pyaeqnaeq laf. Ngar nawq-anr dawq maqnarhaq nya teu iqbax pyaeqnaeq laf laer, ngar khoerlof guiqlanq shar ma iqnyir. Ngar ngaq nuima khar noeq-eu jeq ngar Miqyaer-anr shar ma. Tiqpov nav nar Miqyaer-anr lawr, nuima paer-awr nae Miqyaer-anr keuv paraer nya mya. Or, Miqyaer beu-euq jeq maqcawba naeq nga aqdui ha-anr laer keuv aer mya lawr iqnyir, noeq mya lawr. Nar aqdui ha teugar teu Miqyaer tov-aer nae ya aernaeq mae. Miqyaer-or laer, nawr ngaq-anr maqcawba naeq gar dur nya le laer, aqjeq mirnae khoerlof-aer jawrle laer. Aqyuif aqnyir-or, aqduimaf guiqlanq shar ngae lawr. Aqduimaf nuima teugar teu de, aqjox ghae nar khoerlof-aer yashar le mae iqnyir. Kharngeur-eu jeq nawr, kharlof-eu jeq nawr, kharnoeq-eu jeq ngaeq nya mae taef Miqyaer nae-a. Uqshoe ba aer ma lawr nga, nuima lafkhoer Miqyaer nuima paer saef lef khawf ni, Miqyaer-or, ngar nawq-anr jan ma de, nawr ngaq nae jawrluf mae laer gardzaq garkawv bi keuvle teugar teu-aq, nawr ngaq-anr yawmuiq jeq bi dovlar mae laer ngar jan ma de Miqyaer-or, khoerlof laer khoerlof shar. Nawq nuima lafkhoer nar tiqpawf-ir khoerlof maqnoeq gar. Aqyuif aqnyir-or, haeq teumirnae Miqyaer nawq-anr haw ngae, nuima tiqjeq noeq nar tiqjeq shar shar jawr nga ha laer heulof mawr-eu mae aqyuif aqnyir-or. Nar-eu mirnae ngar nawq-anr naeq ma aqyuif aqnyir-or, dawrcoeni Miqyaer-anr naeq-awq-a. Daqbir aqyawf guiqlanq shar-euq jawr shar-euq, Miqyaer-or, nawr aqgeu deuq-ir byov taq nae jawrluf le, nawr aqmyan ngar jawrgar oe laer ghae le, nawr aqmyan cawba laer ghae le Miqyaer-or laer, nawr ngar aqmyan cawba laer ghae le laer, ngar yawdaef daef ngae nawq-anr jaceuq nya ma Miqyaer-aq. Ngar shirdzeur nar nawq-anr jaceuq nya laf. Shiqbur lanma-euq shir-euq mirkhanq-anr nawq-anr jaceuq jav laf Miqyaer-or laer, Ngar shirdzeur nar nawq-anr jaceuq nya laf Miqyaer-eu laer. Teumirnae ngar maqshir minae nae nawr ngaq-anr cawba naeq laer-awr laer, heulof shar-eu mae. Daqbir keuv heulof shar-eu mae. Aqyawf Miqyaer-anr heulof aernaeq mae. Yawkawr kawrma oe-awq laer. Aqjir yawqgaf gaf gar, aqjir arpyaq pyaq-eu, hawjeq aqjir khoer nar-eu lof-aer ya cif ya nar nar-eu lof-aer dzurdzur-aer taqbi jawr naeqlaf laer heulof-aer shar-eu mae. Daqbir khawfni. Nar-eu mirnae aqyuif nyir-or, aqduimaf guiqlanq shar teugar teu, Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq laer aer teugar teu, guiqlanq shar teugar teu, nawr har ngaeqcawq mawf-eu jeq ngaeqcawq nya-eu mae. Miqyaer-anr, nawq-euq nuima teugar teu har pyeuf-eu lof-aer Miqyaer aernaeq teugar teu-aq muiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawr Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq jaceuq-aer maqjaceuq mawf khawf jaceuq jaceuq-aer, jaceuq jaceuq-aer car-eu teugar teu aernar, aqyuif nyir-or, tiqpov navnav aqdui ha gardzaq garkawv dovle mirnae Miqyaer maqjaceuq nya nae pyeuf-ar mya lawr. Nuima teu maqlar nya mya. Aerkhawfni nuima maqjaceuq nya ni guiqlanq shar gar keuv-ir nar, Miqyaer-euq nawq-eu tsawrmyanr yawzeu bi baw law nawr-aq huiq muiqdui manrdui dui-eu Miqyaer mae heulof mae laer heulof-aer mya lawr. Jaqmyawf. Nawr tiq ghaq taef jawr ngae nawr guiqlanq shar ler ngae nawr aernaeq-a, Miqyaer-eu laer gardzaq garkawv heu keuvle baqdanae ngar nawr maqjaceuq nya ni pyeuf-ar nya. Ngaq nuijan byov-ir jir nya, nawr maqjawr gar keuv durlar nya, Miqyaer-eu laer. Nawr ngaq nae jawrluf mae tov-aq jov pyeuflar le laer ngar heulof noeq nya Miqyaer-eu laer. Aqda Miqyaer-eu laer. Aqda-or, ngar aqjeq mirnae, nawr aqjeq mirnae ngaq heulof byaerdzae naeqlaf nae bipyeuf lar-iq. Iqnan ngar nuijan tiqpawf maqjav nya, guiqlanq keuv maqshar mawf ni pyeuf-ar nya. Ngaq-anr heulof maqpyeuf mawf nya Miqyaer-or. Ngaq-anr cawba naeqlaf. Iqnan haeq ngar nawq-anr jaceuq laer dur-awq maqjaceuq mawf ni pyeuflar nya Miqyaer-or laer. Ngaq-anr nawq-anr jaceuq nya ni bi lavsav naeq-a sir ngaq nuima laer. Heulof-aer yashar-eu mae. Nawr Miqyaer naeq-aer har ngaeq mawf-eu jeq ngaeq nya-eu mae. Teu-aq, nawr Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu teu yawdui ma-aer ghoe ler-euq jeq pyeuf mae. Nawr hawr nae, aqda hawr nae zaq lof pyeuflar taq-euq ghae mae teugar teu. Arner yaner nya mae Miqyaer nae. De, arner ner-awq ghaq Miqyaer nae. Arner zaqnanq lof ner-awq ghaq. Nawr har noeq jeq ngaeqnaeq nya mae. Miqyaer-aq, nawr zaf maqzaf taq-awq ni nawr Miqyaer maqzaf dzeur nya beu. Nawr nawq-eu nuima, nawq-eu nuima noeq teugar teu nawr maqzaf dzeur nya beu. Miqyaer hawmawr jir nya beu. Aqyuif nyir-or, nar-eu mirnae iqnan ngar nawq-anr ghaq bifnaeq mawf nya. Nawr har noeq jeq car, hawjeq har noeq jeq ngaeq. Ngar har ngeur-eu jeq ngaeq ma. Miqyaer nae ngar yaerbof tiqdeuv guinaeq mawf mya gardeuv lawr. Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 6 shiq 8-anr aqjox aertaq nga, guiqlanq shar ngae aqjox shar laer aertaq nga laer gardeuv hawlar ma. Gardeuv Jarlif tiqdeuv guinaeq mawf mya de. Deuvzaq hawjeq kof-eu de, tiqjeq-iq khanq taqlanr. Aerkhawf, yawqjeq navluf-eu lafkhoer guiqlanq sharshar tanqshar-awr jaceuq-eu lafkhoer nawmaf sharmawf-eu lof-aer Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq. Tiqjeq-iq taqkhanq lanr laer aer teugar teu-aq, de, nawr nawq nae ngaeq-eu teugar teu Miqyaer nawq-anr maqhageuf-a laer taqkhanq lanr laer geuf nga. Nawq nuima sharmawf-eu lof shar-awq laer, nawq nuima sharmawf lof shar-awq. Miqyaer jaceuq-awq laer aer teugar teu-aq, Miqyaer jaceuq nar Miqyaer-or laer heulof jaceuq gar aermawf, khoertav aermawf maqngeur-a. Aqjox aermawf nga laer aer-eu nar, nawr khar sharmawf-eu lof shar ngae, Miqyaer nawq-anr maqbyaerdzae naeqlaf-awr nawq-anr dawq narhaq naeq mae laer, nawr Miqyaer-anr khoerlof-aer noeqtmq-eu khoer ghawqni nawr Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq pyeuf nga. Miqyaer-aq aqdui ha-anr maqbyaerdzae naeqlaf laer, teu khawfni Miqyaer jaceuq-eu jeq pyeuf nga. Miqyaer-euq yawmuiq-anr noeqmuiq-eu jeq pyeuf nga teugar teu lawr. Nar-eu mirnae iqnan nawr nae ngar de guiqlanq shar lawr. Tiqpov navnav ghaq baq-ir-awr nae, tiqpov navnav, uqduq tanqnymr keuv maqle mawfni, Jarlif keuv maqgui mawfni pyeuflar nya mya lawr iqnymr. Haeq teu ngae tiqjawr nawr shar-awq. Nawr naeq-awq, Miqyaer, ngaq heulof pyeuflar taq nya Miqyaer-or laer, ghaq jeq nyir baq-aer taq maqngeur nya laer, Jarlif keuv maqgui mawf, yaerbof keuv maqgui mawf, guiqlanq keuv maqshar mawfni pyeuflar taq nya Miqyaer-or laer. Haeq teulof ngaeqnaeq ngae tiqjawr khanq taqlanr laer aermawf nga iqnymr ngaeq-awq laer. Tiqghaq navnav heulof ngaeq mirnae Miqyaer ngaq-anr maqhageuf naeq-a paq, nymr maqcawba naeq-a paq laer heulof noeq paq. Teulof ngaeq tsawrhaq-anr Miqyaer cawba naeq. Heulof noeqluf gar nae heulof maqngaeq ni, ngar yaerbof gui nya ma, Miqyaer nawr ngaq-anr yaerbof gui nyani bifnaeq-a mae laer ngar jan ma, Miqyaer-or laer aernae haeq guiqlanq shar ghaq nar-awq ni, haeq nuima lafkhoer maqgui mawf-eu Miqyaer-anr maqjan coer beu laer. Haeq teugar teu, gardeur guiqlanq shar ler ngae tiq ghaq, gardeur jawr ngae noeq tiq ghaq laer. Ngaq nae noeq nar maqmuiq dzaeq-a laf, nawr dawrcoeni aernaeq Miqyaer-anr, Miqyaer-or laer nymr ngar ghaq baq baq-aer taq-awr nae, Gardzaq garkawv teu baqdanae nawr ngaq naeq-aer maqjawr nya laer keuv, Miqyaer jawr mae laf laer keuv laer noeq-aer nya Miqyaer-or laer. Nar-eu mirnae ngaq-anr Jarlif khawf maqgui mawf-eu pyeuf-aer nya. Miqyaer-or, ngaq-anr heulof taqbi pyeufnaeq laf, ngaq-euq nuima lavsav naeqlaf, ngaq-euq nuijan tiqpov par yurkhof naeqlaf Miqyaer-or, nawr ngaq naeq-aer jawr-eu bisiq naeqlaf Miqyaer-or laer. Aqdui ha heulof yashar-eu mae. Aqdui ha heulof yashar-eu mae. Nar heulof shar ngae tiqjawr, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer anr-eu de, Sanqpaq Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq Sanqpaq Yeqsur lafkhoer anr-eu khoer, aqdui ha-euq nuinoeq nuidur keuv bosav naeqlaf mae. Tsawrhaqzaq mawq-eu shawnya nuisar of-eu jeq teu. Nar-eu mirnae heulof-aer taq nga, nar-eu mirnae aqyuif nyir ghaq heulof-aer bifnaeq mawf mir-a aqyuif nyir de. Nar-eu mirnae, gardeur tiqdeuv par haw nae arsaq saq ma aqyuif nyir. Gar haw ma. Teudeuv nar arsaq saq nga aqyuif nyir de. Ok. Smr jeq tiqjeq nar geujeq nga laer nar laqkhaq caer paq-aer maqghae ngae aqjeq, aer jir nga aqyuif nyir. Ok. Nar mirnae aqyuif nyir ngar heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Aqdui ha guiqlanq shar ngae de, aqyuif nyir de, guiqlanq shar ngae, aqdui ha har noeq lof-aer shar-awq. Ngoer ngoer keuv shar-awq. De, Miqyaer keuv cae cae nya taef-a. Miqyaer yawf-aer taq cae lar laer boftaq mawr-a nga. Cae nya taef Miqyaer keuv. De, Miqyaer naeq-aer khoerlof ghae nya, teulof ghae nya, Miqyaer nga khoerlof ghae nya, khoerlof ghae nya laer Miqyaer keuv de. Cae-eu laer aernar Miqyaer naeq-aer dawq ler maqngeur lawr. Miqyaer naeq-aer dawq ler maqngeur. Tiqpov nav nar, aqdui ha Miqyaer-anr dawq dov nya mya lawr. Khoer khawfni Miqyaer naeq-aer ngae, nawr yawqjeq navluf ngaeq nya mae de, Miqyaer maeqshi ler nae, nawr hawr nae Miqyaer teugar tav cawqcawq taf teugar teu aqda-awr nae zaq-eu teu tiv-anr yalar keuv nya-euq mae aqyuif nyir. Nar-eu mirnae aqyuif nyir ghaq heulof bifnaeq mawf mir-a de. Nawr guiqlanq shar ngae, laqkhaq maqcaer nyani jawr ngae, nawr Miqyaer jawrgar le-eu nae aernaeq ler-awq. Miqyaer-eu, ngar laqkhaq maqcaer nya. Nawq-euq dawq-anr keuv maqjan coer ni pyeuf-ar nya, ngaq-anr ghaq ba nya Miqyaer-or laer, ngaq-anr ghaq bifnaeq laf laer. Teumir aqdawq taef ngaeq khawfni, yawduima-aer aryaer huiq jeq pyeuf-eu mae Miqyaer maeqshi. Nar-eu mirnae, aqdui ha tsawrhaqzaq taq Miqyaer maeqshi le ngae, heugar deuq-anr pyawqkaq kaq-awr nae yawmuiq janrgeuf-eu tsawrhaq lof maqya le-a. Aqduimaf nuima teugar teu shawrjaev ni yale mae. Nuima shawrjaev ni ghae-eu laer aer-eu teugar teu-aq de, nawr teugar deuq-anr aqcawq-anr maqmuiq jeq noeq-eu khoer, noeqluf-awr nae aqcawq nuima paerluf nar maqya le-a laer aermawf maqngeur. Nuima shawrjaev ni ghae aernar jaqmyawf maqanr gar aermawf nga. Nawr nuima paerluf-eu khoer nuima paerluf-eu le lawr. Nuima paerluf-aer, yawjeq maqjeq ngar tiq ghaq-anr nuima paerluf nga lawr. Ngar saqlaq geuf-awq nuima paerluf nga. Nar nuima shawrjaev ni yale-a laer aer-eu nar, ngar nuima paer ghaq nae yale-a laer heulof aermawf maqngeur aqyuif nyir de. Ngar Miqyaer jawrgar guiqlanq sharler ngae nuima paer-eu teugar teu yur nae le-awr nae, Miqyaer-or, ngar khoerghaq-anr nuima paer nya. Iqbax maqpyaeqnaeq nya Miqyaer-or ngaq-anr. Aqyawf ngaq-anr heulof janrnaeq laf-eu mirnae, ngar jov ya janr-a Miqyaer-or laer nawq-eu dawq taq iqbax pyaeqnaeq-awq laer taq ma. Aerkhawf ngar iqbax maqpyaeq coer nya Miqyaer-or laer, nawr ngaq-anr cawba naeq-a sher Miqyaer-or laer, nawq-eu dawq aertaq lof-aer ngar yawf-anr iqbax pyaeqnaeq nyani, nawq-euq baoq ngaq-anr bifnaeq laf Miqyaer-or, ngar iqbax pyaeqnaeq nyani, ngaq nuima teugar teu yawduima nav maqngeur nya, yawduima coeqlar maqngeur nya, yawf nae ngaq-anr janrnaeq laf-euq laer, heulof-aer aqdui ha guiqlanq shar ngae heulof-aer yashar mae. Haeq teu nar nuima shawrjaev ni aermawf mae, jaqmyawf maqjav ni de, janrgeuf-eu jeq hawr jeq lawr janrghae-eu deuq maqngeur nar laer yawzaq zaf laer ghae jeq maqjav ni lawr, Miqyaer-anr aqdui pyeuf-eu lof le lawr. Aqdui pyeuf-eu lof-aer yale nga aqyuif nyir. Nuima lafkhoer tiq ghaq pyeuf-awr nae, mawrdo tiq ghaq pyeuf-eu, dawq ngaeq tiq ghaq ngaeq-eu khoer nyiq ghaq maqya le nga aqyuif nyir. Aer-eu tiq ghaq taef, nuima pyeuf-eu jeq Miqyaer-aq nuima-anr haw-eu mirnae lawr aqyuif nyir. Nar-eu mirnae aqyuif nyir tiq ghaq navnav de, ngaq nae aer lof pyeuf haw lawr maqsiq de. De, guiqlanq shar-eu, kharngeur-eu yawdaef daef-eu Miqyaer nawq nae jawrgar maqdur khawfni, Miqyaer-eu nawr ngaq nae jawr mae laer ngar siqnya ma. Nawr ngaq nae jawr laer maqsiqnya khawfni nawr ngaq nae jawr-eu laer siqnya ma laer, heulof aer haw maqsiq. Heulof aer haw nar jeqjeq maqngeur de. Aqnymr dzarpov haeq Miqyaer nae dzoerler ngae aerpaq-awq. Miqyaer-eu ngar yawdaef daef-eu yawqnan nan yawdaef daef teu teu-aq, ngar Kalizaq geufluf teugar teu-aq, yawqnan navluf daefluf teu-aq, aqdir aqma aernar, ngar nawr jawrluf laer maqsiq-aer nya Miqyaer-or. Ngaq-anr bisiq naeqlaf. Ngaq-anr bisiq naeqlaf Miqyaer-or. Ngar yawqnan navluf Kalizaq geufluf nae jawrluf teugar teu de, nawq-anr guiqlanq heulof sharluf nga laer-a. Ngar, nawr ngaq nae jawrluf-awr nae ngaq-anr sheuqghae luf laer keuv maqsiq lar nya Miqyaer-or laer. Nawr jawrluf khoer ngaq-anr bisiq naeqlaf. Ngaq-anr bisiq naeq-aq Miqyaer-or laer. Ngar teu ma teulof maqpyeuf mawf nya. Ngar Kalizaq geuflar teu-aq, nawr aqdir aqma ngaq nae jawrluf mae laer, nawr ngaq-anr cawba luf mae laer ngar siqnya mawf mya. Miqyaer-or, ngar teulof maqjanr mawf nya, hawrjeq teulof maqghae mawf nya, ghaqbaq maqbaq mawf nya Miqyaer-or laer. Nawr khoerlof shar, khoerlof shar. Miqyaer jawr maqsiq lar khawfni, ngar siqnya ma Miqyaer nawr ngaq nae jawrluf laer. Nawr teulof shar nae nawr yawqnan nav yawdaef daef-ir nga laer nawr ghaq maqur-a. Aqjeq mirnae, nawr guiqlanq shar ngae khoerlof ngaeq khawf irdov nar-aer, Miqyaer jawr mae-a ler heu laer, nawr Miqyaer nae nawq, Miqyaer nawq nae jawr laer aer teugar teu nawr ประสบการณ์ laer aer nga lawr, teu puq-awr mawr haw-eu jeq maqjav-eu mirnae, siqlar-eu jeq maqjav-eu mirnae, nawr nawq-eu mawrdo deuq yawduq maqduq-a. De, Miqyaer ngaq nae jawrluf mae-a ler heu aqcawq nawr narhaq lar ngae, hawr-eu nawr guvlar par ghae jeq tanqpuq ngae khawfni nawr cawqguv-ir nae tiqjeq nuinoeq maqdov ni pyeuflar-eu mae nawr. Aernar mirnae, aqyuif nyir ngar aernaeq mawf nya. Iqnan deuq-aq guiqlanq shar-eu Miqyaer nae dzoerler teugar teu dawrcoeni aqyawf har noeqluf-aer sharlawr. Nar-eu mirnae laqkhaq maqcaer nya nar khawfni laqkhaq maqcaer nya nya laer Miqyaer aernaeq-awq. Laqkhaq caer nyani bifnaeq nyani. Nar-eu mirnae aqdui ha pyeuf-eu lof-aer yale-eu nga Miqyaer nae. De, mirnae aqduimaf tiqkawv lof-aer laejae kar-eu laer khoerlof kurcawq ma aqyuif nyir de. Ngar gardeuv nae nar arsaq saq ma de. Yawqghaq navluf Miqyaer bosav luf-eu de. Aryamq keuvlar nga de, naqliq yaef, aryaef yaef laf-aer siq naqliq khof laf byan nga de. Garnae nar arsaq saq ma de, yawqghaq navluf Miqyaer bosav luf de. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrjawr nae maeqbawq byaeq lof-aer maqtsaq-aer, iqbaxzaq-eu garma maqyawf uqtaf, aqjav jav-eu tsawrhaq nuiduq maqnuiv-a. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqtsaevle ni, Miqyaer-euq zanqdawq dzardziv dziv-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawrgawv gawv tawr kataq-eu arbawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf pov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Aqcawq argan tsawrjawr-aq yawdaef daef-eu daefzir khaqpuiq lof-aer dur-awr, dzaqlaer nae yabi bawf byov ghae-eu mae. Arsaq saqlar ngae